Simba, азыр сен көріп тұрған нәрселер бір-бірімен көзге көрінбе шіппенен байланысқан. Патша осы байланысты тереңнен түсініп, һәм өз жерінде тіршілік етіп отырған барлық хайуанатларды құрмет ету керек. Аға, ақыры біздер жейміз ғой сол сайғақларды. Дұрыс, Симба. Кел саған бұны түсіндіремін. Біздер әмеміз өмірде көз жұмсақ денелеріміз шөпке айланады. Сайғақлар болса сол шөптерді жейді. Міне ұсланшы өмір шеңбері барлығымызды бір-бірімізбенен байланыстырып тұрыпты. Қайырлы таң, ұлы мәртебелі мұрзам. Қайырлы таң, Зазу. Ең соңғы жаңалықтармен танысып алам. Тыңдаймыз. Макакалардың қабақлары үйілген, жирафлар әмменің төбесінен үңілген, албыраслары ядымнан көтерілген. Showed interest in my nest egg, but I quickly said, no thanks. We haven't paid the hornbills and the vultures have a hunch. Not everyone invited will be coming back from lunch. Dünya haberleri azangı janganlıkları bir havadan yem alıp durganlar. Bazıgın sizin hamırınızge bas yiyen. Bundan kuman yetten. Not a tail I distort on the morning report. Балам, не қылып атырсаң? Аң аулап атырма. Сен аңды бұлайша аулауын керек. Дәстеп жерге бауырынды басып, сілті дейті ұны. Жерге бауырын басып, сілті дейті ұны деген не? Бір түйір түсе шығармай. Асықпай. Және бір қадем. Барекелді балам, оға да зор.